musica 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 popper popper e vabbè oh ferro grazie sono curioso questa è buona zile non serve a niente qui c'è altro carbone che c'è cosa qui è quello mini di che? di venderman lascio perdere fra no non castro no fra che poi arrivano i padre e madre là no non castrato ah ok hai lasciato la chiusa va bene qua c'è stato il carbone scusa scaviamo oh ferro non so quanto possa servire qua il ferro in questa modpack no non lo so non c'ho ancora giocato in pratica l'ho creato e non l'ho provato niench'io so che c'è sta qualcosa di particolare nuovo e roba del genere so che la gente si fa le armi costruite quei pezzettini mi devo imparare trovo un altro ferro pure io anderman mi rodo che ha fatto rumore si fastidioso sei andato senza torcia avanti no? c'è il stesso coso che fa da tors oh quarzo quarzo è buono per più avanti aspetta l'ho preso il due ho preso un po' pure io tenessero quarzo no deve stare l'enderman c'è sta una cosa un po' più bella si ho visto un po' no c'è sta sta cosa che fa luce andiamo là non mi metto l'enderman non è, non lo so mai dam dove sta? ah ma è che c'è al buco oh eh non sta là lo vedi? si vedo l'enderman aspetta aspetta non c'è mai la legna ok non c'è sta niente caricaaa quello si è incastrato quello si è incastrato si è incastrato oh ci ha dato la borgetta dov'è? vedo? eh questa borgetta si chiama lo spoiler bag vediamo poi che c'è dentro allora che hai frate vuoi divertì? quale che ti do? come sento? come sento? oh si scava veloce che hai frate d'altro robot te prendila tu questa che poi dopo la borsa sparisce os no dalla cloud ok Sì, penso che serve per fare qualche arma o per fare qualche oggetto Queste borze da darle troppo... Oh, è ritornavo! Ci puoi pure menare Cazzo Dove sei? Dove sei? Dove sei? Torna Eccolo, eccolo Non fa non fa non fa No, cazzo Dov'è? 4 4, 4 di vita di rimasto, 4 di vita E' dato 4 di vita Muori tornerà, penso, vero? Infatti non sto muoio per farlo tornare Così me insegue E' un po' intorno Avrà visto che c'ha la poca vita Fifone Madonna Eccolo Che culo Oh, non cuore Morto Morto Sono rimasto con due... Tè, buona maniera ce l'hai? No, non c'ho niente Tè Oh, c'è una piccola racchetta Lo c'ho pure manato questa qua Se guardi la mappa Più vai in giù Più ti fa vedere pure le zone con le grotte Buona E' un po' di 6, 5, 4 da te 6, 5, 4 da te 6, 5, 4 da chi? Sì, per un'immagine Ah, è un po' di È al veleno della cicciamola Nelle carne Sì, ti dice il debbaffo che c'è addosso Sì Eh, non lo devo torci, lo dico Vabbè, allora fammi una cosa Torniamo su Torniamo su un po' di roba Che andiamo a vedere pure Che potremmo fa Oh, Enderman Ma chi è sta scorta di Enderman? Ma che è? No, ti passo davanti Ciao Mi vado Bra? Mi vado a soffiare il lasio Ah, ok Accolavo come un bambino Questa abbassa Così non te calco Dov'è stato Enderman? Di fronte a te Eh, eccolo Ciao Enderman No, l'hai cercato No, ma scappato È andato via E' tanto torna Quello è stronzo No, quando fai quel rumore Tipo da regolano Non so Se lo senti Ah, se ne va direttamente Se ne va Loll In un momento la l'uscita Non ci stanno sbagliando Sì Eccolo l'uscita Eccolo Ciao Patite Oh, dobbiamo Non ci stiamo Andando via Ok La pataite Con la mano Però non ha buca No, la mano Non scava Veloce I minerali Solo la terra La sabbia La rientra E le foglie Degli alberi Che le taglia tutte Con una botta Quando può più uscire foglie Perché me lo scrivi? Mh? Perché l'hai scritto? L'ho scritto Così? Allora scriverlo Non lo so Non lo so Non lo so proprio per niente Quanto sto Priscambi le sticche Non è Pumque mi sa che solo quel tizio ce l'ha buggato Perché Gli altri Mi sembra che lo fanno tanto tranquillamente Che guai Dai, fagli le ruote Che faccio io 48 stick In fronte Deve dire 48 stick Non vedi Mi ricorda L'in fronte Oh, voraccio Dai Una per una Cappero Allora Invesi Warmex Ok Era vuoi? Era vuoi? No, era Remy Remy Sats Aio Aio Che beccato? Andermen Piazioni corpo Un cancrena Cosa stai? Eh, vissi Mena, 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 mena Eh, ah, ok Non andava Eh, no Stava qua Molto Molto Qua sopra Eccolo Lo senti? Io lo senti, lo sei ficcato in qualche buco nell'intercaverso Eccolo, sta qui, sta qui, sta qui Eh, mo se li vedete trasporta, eh, si cascava Eccolo Guarda dove cazzo mi ha buttato Sì, ma io stavo in gradi Cazzo E allora, e dov'è? E' qua sotto Lascio perdere, lascio perdere, salirà lui Andiamo in su C'è un brutto vizio, ti segui Non so, vicino il rumore Eh, no, ragazzo Però aspetta, io sto in gradi Vedo la roba con il tizio Vai, vai, vai Io torno a casa Ma io dove la casa? Guarda, guarda, eccolo Vabbè, stick Arrivato Oh, la marina, la marina C'è c'è gente? Ci stanno tipo Adio Enderman Oh, non vado Scappo Via Muerto Muerto Chi? Io No, fai da slash back C'era un Enderman Tre slime Due Due Scheletri Tre Tre zombie Un Enderman Back Ma vedi dentro casa? Dentro casa? Eh, dai, porca mi sei Tu sei da dentro Che cos'era? Fu un gripper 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 È una palletta puzzolente qua Conviene mettere le luci Conviene mettere le luci Sento, il carbone l'avevamo preso, no? No, lo scherzo Sulla scalina ci spara, guarda Guarda che stanza Non ce lo so No, non ha salito Eccolo Posso un po' da patate Entrano da qua Ci lo so Guarda la roba Guarda la roba Guarda che ti fa la traga Ciao Aspetta che mi rimetti in modo normale Sì, dobbiamo fare la traga C'abbiamo la legna La traga Sì Ma che ce l'ha? Sì, c'è stata la presa Non ce l'abbiamo la legna ragazzi Incredibile Non ce l'ha io Non ce l'ha? È buon qua ancora Ecco va Guarda quanta bella la legna Eccola E' una legna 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 Legnala Quattro Allora Che bella Torcia Quanta sei torci da base? Io intanto metto a fare un po' di pietra Per cominciare a fare caso Perché Di vango e merda Non si può vivere Ciao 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 Affreddore Maledetto Non trate se c'avete coraggio Secondo me Facciamo coraggio Ok Ah io non ho settato la set home Aspetta La metto qua davanti alla porta Così facendo la home Torniamo qua almeno Ok Un'altra ora è da qua Un'altra nuova Venendo il giorno E' uguale Ti dico anche Oh cazzo Una palla di bella No no ma ripro No una palla di bella Ok Dicevo Vado a fare un po' di Sabbia Il vetro Il vetro si Mi so Io vedo Io vado a fare un legno Allora Tro l'olol Ehi Ci pista Ci pia C'è donna la sabbia non è che se la magna basta eeeh gripper che vuoi o due gripper africa ah roi scoppa scoppa ho sentito su qua ma ho quasi un pacchetto di farzoletti hai venito un pacchetto Che froce che c'hai Quasi finito un pacchetto Ah quasi E lo porto mezz'ora fa Che cacchio coltansità